Чӑваш Республикинчи теплицӑсенче ҫитӗнтерекен хӑяр-помидора малашне ют ҫӗршывсене те сутасшӑн. Ҫӗнӗ Шупашкарти тата Ольдеевӑри теплицӑсем хӑйсен хӑватне ӳстерсе пыраҫҫӗ. Кӑҫал 200 ҫын валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелемелле. Республикӑри теплица хуҫалӑхӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паллашрӗ. Чӑвашстат кӑтартӑвӗсене ӗненес пулсан, регионта пурӑнакан кашни ҫын ҫулталӑкӗпе 100 килограмм ытла пахча ҫимӗҫ ҫисе ярать. Халӗ ытларахӑшне хамӑр тӑрӑхра туса илнине туянма май пур. Ольдеевская агрофирмӑра ҫеҫ 10 000 тонна яхӑн помидорпа хӑяр ӳстереҫҫӗ. Ӑна республика тулашне те ӑсатаҫҫӗ. Теплицӑсенче помидорпа хӑяр кӑна мар, баклажан та ӳстерме пуҫланӑ. Баклажан тухӑҫлӑхӗ хӑяр тухӑҫлӑхӗнчен чылай сахалрах. Анчах хакӗ ҫулталӑкӗпех хаклӑ пулнипе тупӑш самай аванрах. Халӗ таса ҫимӗҫ ҫитӗнтерессине мала хураҫҫӗ кунта. Чечексене шӑркана лартма ятарлӑ тӗкӗл-турасем яраҫҫӗ. Калчасене сиенҫӗсенчен сыхлас тӗллевпе цехра сӑпсасем ҫитӗнтереҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ тухӑҫне ӳстерес тӗллевпе агрофирмӑра хушма ҫутӑсем лартма палӑртаҫҫӗ. Хӗвел ҫутти чӳк тата раштав уйӑхӗсенче ҫителӗксӗр. Ҫӗнӗ Шупашкарти теплица комплексӗнче шӑпах хушма ҫутӑ технологийӗпе усӑ кураҫҫӗ. Хута кайнӑранпа ҫур ҫул та ҫитмен-ха. Кунта вара 2000 тонна хӑяр тата помидор пухса илнӗ те. Ҫывӑх вӑхӑтра ӑна чикӗ леш енне те ӑсатма пуҫласшӑн. Паллах, эпир ҫак предприятисене пулӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен ҫак предприятисен аталанӑвӗ пирӗн пӗрремӗш экономикӑна аталантарать, но даже ытларах пирӗншӗн хаклӑраххи вӑл ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем, пысӑк ӗҫ укҫиллӗ ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума парать. Вот ҫак икӗ предприятинче ҫитес ҫулта пӗтӗмӗшле вот пирӗн пулӑшупа енчен те проектсене аталантармӑр-тӑк, 200 ытла ҫын ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ тупать. Паллах, пире ку питӗ кирлӗ япала, пире кӑна мар, пирӗн халӑха кирлӗ япала. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.